Rinosero urito kubatanera kwenekia awikira sense meimanyiriryo ni gakuru kwa Joshua Auta tinga kense ya Kenya genderete wakwa nuburoire bwa COVID19 nigo ebyombe au bigenderete wesokia na kubwatirana ne sector yobochenu kubeke mirobero yokoenekia bunankwena nabare chanjo ya COVID19 ase chinsemo au neritkola rero nigo ebyombe byo gatia bekyombe kya Amref ekyombe kya Red Cross baba 18 wizara yobochenu ase county ya Kisii na waigo enyagetari ya Kisii teaching and referral eriyo ko weroberia nainde eria kabere magega yo gukora umuroberio gose yo gukora chi campaign cyo kwena na chanjo ya COVID19 nigo nainde bairanireire umuroberio yo kwene kyabunango cyabare korwa chanjo yo ocyase abamenyi be county ya Kisii korwa se sub county chonsi kianda imeye county ye muri keito sara nyarangi ontita nigatwarganire tyo roboti rwa senchira yobwime ebinyinyi bya COVID19 nigo bigenderete kobao imense ya Kenya egento keireire wizara yobochenu enyagitali nene ya Kisii teaching and referral county ya Kisii kubwatana nebyombe buna Amref Red Cross inse ya Mastercard Foundation gatiye binde eligo chakyo morobelyo bwokorwe chanjo ya COVID19 ime county ya Kisii ase sub county kianda eligo tange binyinye byo. So that is how it was done. Boosters were high, followed by the second dose and then the... Nigo abateneneri bobochenu kurwa ase chinsemo au baumerana ase nyagitari ya Kisii teaching and referral eligo kwanera igorongana ki baikirani morobelyo bwokwena ne chanjo oyo era wiki ya eta na koliga chinchera chindonge kogenderelyo kubwatana nebyombe byo elyo kurwa bokorali asaba manyi ba Kisii buna akwenekia Christine Bonareli yoromoteneneri bwe chanjo ase county ya Kisii. Tuwale gukona igoro ya chanjo twakore campaign mwisonde iga eyere ya passport ne party no ya itokoro kwa Amref asengencho tuwaje porta senyo no basenga tukota mario gare ku expire bwanga tigate matuka masinini una matuka atatoka iga tokora tigato babori bagacha gotokonya egere tugakora chi outreach pase tubone ngo twikire bono 41% ase county ya Kisii goga akini gomewete ngo tori are sana asengencho ntorajina tuwika misini na nino tuwikire target yogo ika 70%. Omobisa korwa se kyombe kya Amref Joram Onditi nateba ekirenga kyabo barabwo bune kyombe kebwatiranete asomurobelyo bokwena ne chanjo ase county ya Kisii. Funding yetu imetoka katika Mastercard Foundation ambayo inapitia kupitia kwa Africa CDC ambao wamepatia hizi fedha kuweza kusaidia counties 8 katika Kenya, Kisii ikiwa mojawapo. Tumeweza kuvaccinate zaidi ya watu 14,000 na tutoe zile myths and misconceptions ambayo ziko na tuwapatie habari ya uhakiki ambayo itawasaidia. Omwelioye okobolia nkwarugwa gochasaba menyi bonsi be county ya Kisii elyo besokie konyora chanjo wetanga kurwa sebinyinyi bya COVID19. Goga aki genda manyore chanjo asengejo bwa COVID bado morororo. Sara Nyarangi Ontita Ndizi.